I Topa hong piak nopna thupha note khempeuh tungah a thakin hong tung ta hen. Hunpi i lut ma deuh in ah, tu laitak pawlpi i mission nasepna themcik khat i pulak nuam hi. Pasian hong hehpihna tawh a beisa ah nipi kal thum lai in ah Myaungdaka mission field ah mimal li Doctor Lian in tuiphumna hong neihsak a, mimal nga tuiphumna i nei thei a, Italian mission ah mimal khat tuiphumna i nei thei hi. Italian mission tuiphumna hangin ah kumpi lam pan thudotna tuamtuam om hi ta se mah leh, tua teng khempeuh Pasian in hong gualzawhpih a, maban i zop nadingin lampi hong honsak hi cih kong pulak nuam hi. Tua zawh ciangin tuni mah in ah Natmauk khuapi ah a masa penpen leitung bup nekkhawm nipi ni kizang ding hi. I pawlpi tangthu atna sungah a thupi nuam a khat ahihna i phawk dingin kong pulak nuam hi. Tua bek hi loin Natmauk ah nekkhawm hunpi, leitung bup nekkhawm a kizat khit ciangin tua lai panin nai 2 nai 3 kim bang a kipaina, ei mi galkap le thu-um mi pawlkhat a omna galkap len ah leitung bup nekkhawm nipi ni masa pen kizang ding hi cih pawlpi mission nasepna pawlpi mite tungah kong pulak nuam ing. Tua lo ciang tuni in ah i pulak nop bulpi pen bang hiam cih leh, Italian mission i sepna ah Pasian hong gelsakna hangin ah pi 60 pi 40 a zai inn mun khat le a sungah kilam lai pei inn khat a kithuah khawm teng 350 tawh lei dingin kikhensat a, Pasian hehpihna tawh tuni ciang teng 300 i pia zo khin hi. Topa minthang ta hen. I piak ding om lai teng 50 pen tukha ni 10 ni-in ah i piak ding hi. PowerPoint lam pan lem lo i tam maw? PowerPoint tawh la ding a ka nei hi uh in, lem lo kha hi zenzen leh a thu nung en ni-in ah, tua inn teng 50 i piak ding kisam lai, kal khat kim bek nei lai ahih manin ah, nute pate, u le naute, i hanciamna i piaksa pen teng 61 teng khin a, tua lo ciang pawlpi mission committee te in ah amau kholkhol sung pan teng a kizang le pawlpi budget pan a kizang tawh 300 a dik a kipia khin hi a, a om lai 50 te pen en i piak kei leh kuaman hong piaksak tuan lo ding a, mun dang ah zong koima huhna ngen tuan lo hi. Tua nute pate, a piasate lungdam, a pia nai lo innkuan i om khak leh hong hanciam un la, maikal in ahi zongin ni 10 mai-in ah hong tut kim, hong piak kim nang Topa min tawh hong phawksak nuam ahi. Nungak tangvalte hong pusuak un. Khatvei kong gen mah bangin ah, pawlpi sung nungak tangval tampi takte in ah nasep hoih nei hi hang. Nungak tangval tampi takte in thupha sang hi hang. Mission a dingin hong piakhia un, sum lo ding hi hang. Van inn i zot ciangin ah i ken ding sung panin a thupi penpen i ken ding pen mission nasepna i paina hi. Mission nasepna i piakkhiatna hi cih tuni a thakin phawk in ah, talent mission a dingin a kisam lai sum le paite, kei tung ahi zongin, pawlpi sung ahi zongin, pawlpi mission secretary ahi Upa Ngin Zin Kam tung ahi zongin, pawlpi mission sungte mah hi Siampi Dar, Siampi Thang Suan Dau tawh ahi zongin makaite khat peuhpeuh tungah pia un, hanciam ciat ni. Leipat tawh mission na sem loin i piak thuphate gawmkhawmin mission innpi pan dih ni. Mimal za pan 150 bang a ta thei ding limtak a kilam inn khat Pasian hong pia ding a, i siapa Sia Kam Dun tulai tak a thungetna le eite thungetna pen tua inn sungah a dim le liangin phungphak mite tawh Pasian min phat khop ding cih ahih manin ah tua lai bekin na pangkhawm ni, piakhawm ciat ni cih tuni-in ah Topa min tawh a sawn nuam ka hi hi. Tua teng pen i hun zatna hi, maleh hi cih i sak un. Ka neu lai, Sunday school ka kah lai, tua hun lai-in ah nute pate tampi takin thei ding. Kisil cinel zong om lo, bombi teng cinel zong om lo, i khukte, i kiute sa pilvil ah Sunday school khawng a kikah hi na. Ka khua ah Pasian thu gen sia khat hong pai in. Tua laitak ah ka mangngilh thei het lo. Biakinn mai, biakinn kikhopna pulpit mai-ah kutphah zong hi lo, phekphah a Pasian thu gen siapa i hong gen thu tuni-in a mangngilh lo khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh Topa Jesu in ah mihing 5000 masa taw nih le bawngbu lum nga tawh a vak khit zawh ciangin nungzuite kiangah pai ni, galkah ni ci-in sawl a, tua laitakin ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah suangtum khat tek tawi un ci-in sawl hi ci. Tua leh Judas Iskariot in ah nungzui dangte amau vat ciat, amau hoihsak ciat, Topa Jesu in ah a letna a nelna gen lo ahih ciangin keng in khua in paipih un ah khatvei lui gal a tun khit uh ciangin ah Topa Jesu in ah na suangtum tek uh tawi un ci-in a suangtum tek uh tawisak a, thupha pia in hong muksuak hi ci a, nong uh teng ne un ci-in amau teng a nek ding ciangin ah Peter bang golpi pua ahih manin ah ama pongmuk pen golpi khat pha a pet liau in om laitakin Judas Iskariot a suangtum puak pen hih cia bekbek ahih manin ah a mailam i sel kawm than ne hi ci. Tua pan a paikhiat ding uh ciangin ah Topa Jesu in tu-in gimna gentheihna lamzuan a pai ding ahih manin ah suangtum khat tek pua leuleu un ci-in ah suangtum khat tek puasak hi ci. Pawlkhat khit ciangin ah Topa Jesu in ah suangtum puak tek uh tawi un ci-in a tawisak teh Topa Jesu in a nungzuite kiangah na puak uh suangtum pai un ci-in paisak hi ci. Judas Iskariot in ah a masa pongmuk suak ahih ciang man sung pongmuk suaksak kikam hi tang golpi khat pua in ah Topa Jesu in pai un a cih ciangin ah pah maisak hi, pai hi ci. Tua pen ka mangngilh thei lo. Pasian thugenna in ah Lai Siangtho ka zonzon leh mu lo ding hi. Judas Iskariot in ah Topa Jesu tungah a thangpaih kipatna hi kha ding hi ci-in zong a ngaihsun uh hi ci liang hi. Tuni in ah i Lai Siangtho simna sungah Topa Jesu in ah mihingte an nek tui lawn ding a kim pa hi. Gilkial dangtakte a vak pa hi. Gilkial dangtakte in vaihawmsak bek tham lo in ah zing ciang ding lunghimawh kei un ci-in zing ciang a nek a dawn ding nangawn a lunghimawh loh nadingin tavuan a la pa ahihna a genkhol pa hi. Ahi zongin hih lai munah Topa Jesu in ah note in ka nungzui ciangin ah nek ding an lunggulhna tawh hong zui na hi uh a, nek ding an na lunggulhna uh tawh hong zui uh sangin kha an na lunggulhna uh tawh nong zui zawk ding uh ka deih hi ci-in nungzuite, thu um mite a hopihna kammal hi. Judah mite upna sungah Mosi a masa a honkhia pa in ah, a kisap hun ciangin van pan manna a piak bangin Pasian in a mite Topa Jesu hun sungin zong a nek uh van pan khiat ding hi cih upna nei a, a kha nuntakna uh ding sangin a lei nuntakna uh ah a nek ding an lunggulhna tawh Jesu nung zui ahih lam Topa Jesu na thei hi. Tua ahih manin ah leitung an na lunggulh uh sangin nuntakna an na na lunggulh zaw un ci-in Topa Jesu in ah a nungzuite a hopihna mun hi. An duhna in, ahih kei leh an nekna in leitung gil pahsak zo a, ahi zong an nekna in kham gil pahsak zo lo hi ci. Hih lai munah Topa Jesu in a na gen nopna hi. An duhna tawh zui kei un, kha an duhna tawh hong zui hi un, na ci. I leitung pumpi a dingin an kisam hi. An kisam ahih manin ah a hun simsim in ah an kine a, an i nekna hangin ah i tha dimin, i tha khauh a, i sep i bawl ding i sem. Ahi hang leitung an bekin i kha gil pahsak lo hi. Khatvei ei mite kumpi 1988 gam sung buaina hangin ah kumpite thudotna a thuakna hangin ah ni 7 sung an ne lo khat hi. Ni 7 sung an ne lo ahih manin ah a vai teng sianginn a pusuah ciangin a gilkial lua ahih manin a na neknek, a na neknek leh a gil sungin a hatna in thuak zo nawn lo ahih manin ah um zo nawn loin a sinin kingaihsun ahih manin ah a pastor pa samin a apsak hi ci liang hi. Tuni-in ah i leitung an a dingin zongin semin bawlin a lim a tuite ne-in nuamsa in i om laitakin i kha an ding zong hiam, i kha an gil a vai hiam cih mimal kim in khatvei i ki-et kik dingin kong phawk nuam hi. Pasian in ama i piansaksa kha, ama piansaksa kha ang gil a vah nadingin kha ang gil vahna nuntakna an a tapa zangin hong lui khin hi. Jesu Khazih in kha ang gil vahna, kha ang gil khial khempeuh kha ang gil vahna a ngah nangin ama nuntakna kha an dingin hong kipia khin zo hi. I lei nuntakna sungah ka ngaihsutsut ciangin thupha sang semsem in ah, i an lim semsem in, i gil vah semsem leh i thunget hun, i Lai Siangtho sim hun, i biakpiak hun tawm semsem hi ci ka mu hi. I gil vah semsem leh i kha ang gil kial semsem hi ci ka mu hi. Tua pen Topa Jesu in tel lua ahih manin ah na lei gil uh a vahna tawh lungkim kei un la, na kha ang gil a vahna uh thupi ngaihsut un, a na genna hi. Tuni-in ah thupha i san hangin ah Pasian biakbuk sungah tung lo tampi om ding hi. Thupha i sanna hangin ah thu a ngen man lo tampi om ding hi. Thupha i sanna hangin ah sim man lo tampi om ding hi a. Thupha i sanna hangin ah Pasian biakinn sung tumna diangin ah i hun bit, i lungsim buk Pasian a pia man lo tampi tak om ding hi a. Tua pen i Topa hong muh ciang na sa ahih manin ah na khan gilvah nading uh thupi ngaihsut zaw un ci-in hong phawksak. I Lai Siangtho sungah biakpiak zia tawh kisai a na kigenna tampi tak a omna sungah Kaina le Abila i biakpiakna Piancil Lai Siangtho sungah a kigen. A unau in ah a biak Pasian kibang hi. A pai uh Pasian kibang hi. Biakpiakna pia tuak uh hi. Ahi nang, ahi hangin ah Kaina biakpiakna Pasian in sang loin Abila biakpiakna Pasian in sang se hi. Na lungsim pualamah Jesu koih kha in, na lungsim zong mun pia loin biakpiakna hun sung nangawnah na lungsim buk tawh Topa na biak kei khak leh na biakpiakna pen Kaina biakpiakna bang ding a, Pasian mai-ah thanhuai biakpiakna. Biakpiakna i piak laitakin Pasian san theih biakpiakna i piak theih nading i Topa i lungsim khempeuh ah mun pia biakpiakna i lut ding i sam a, tua in i khang gil hong maisak. Ananias te nupa in ah nungzuite kiang biakpiakna hong pia uh in, a neihsa uh biakpiakna hong lui uh hi. Biakpiakna pia uh hi. A neihsa uh biakpiakna hong lui uh hi. Ahi hang a biakpiakna uh sanhuai sa lo, thuman biakpiakna hi lo ahih manin a nupa un a biakpiakna maimah uh ah a nuntakna bei lawh hi. Tuni-in ah i biakpiakna, i biakpiak ziate i thupha sanna tawh kizui-in kiam kiam a hiam, ahih kei leh sangto sangto a hiam cih leitung bup nekkhawm nipi ni-in ah khatvei i phawk kik dingin hong hawm. Khatvei kilawmte kha ama ah hi peuh leh i a nak tungah siklik golpi khat nei cih ciat hi. Siklik golpi khat nei mana man kizaih ding kizozo pen lo. I ka siklik a kilang lo dingin ah man zaih thiam le kizaih bek ding. Ka siklik dawk a man kizaih ka hih bangin man kizaih pen ut keng ci. Tuni-in ah Pasian bia dingin i pai ciangin, ahih kei leh i nisim nuntakna Pasian hong et ciangin, eima nuntakna bek hong en Pasian hi loin, i lungsim tawh hong en khawng Pasian hi. A telsiam in Topa thupha pia ta hi. Kaina le Abila a lungsim tawh en khawng Pasian hi. Ananias te nupa a lungsim tawh en khawng Pasian ahih manin ah, a sanhuaite sangin a sanhuai lo biakpiaknate Pasian in nolh hi. I biakpiakna bek hong en loin, biakpiakna a piapa bek hong en loin, i lungsim tawh hong en khawng Pasian hi cih tuni-in ah i phawk ding hong. A vei ngaihsun ning. Bang hang i Lai Siangtho sungah hih bangah biakpiakna Pasian a san lo, ahih kei leh biakpiakna piakhialin Pasian in dan a piak mite Lai Siangtho sung kigelh se hiam cih ka ngaihsut nuam hi. Thuaite bek kigelh lel lo a, bang hang thusia i bangte kigelh hiam cih ka ngaihsut nuam hi. Ahi zongin ka phawk thu in bang hiam cih leh Pasian thuman thutak Pasian hi a, thuman thutak a deih Pasian ahih manin, thuman thutak tawh i biak theih nadingin thuman lo biakpiak ziate zong hong phawksak ahihna Lungdamna Johan a lian 4:24na sung i sim ciangin ah, Kha Siangtho makaihna le thuman thutak tawh Pasian i biak dingin na gen. Biak mawkmawk ding na gen lo a, Kha lamlahna le thuman thutak tawh Pasian biak ding na gen. Pasian i biakna ah Pasian phatna kihel ding. Pasian i biakna ah Pasian cihna bangah nuntakna kihel ding. Nu le pate, hong zawn nuam ing. Nipi ni kal khat sung i vai khempeuh i lungsim gimna, i lungsim tawlna, nopsakna, i haksatna khempeuh panin ah suahtakna, Kha thupha a thak, nuntakna thak i ngah theih nadingin ah Nipi ni biakpiakna khat vei pawlpi bupin a zang khawm hi. Hong zawn nuam ing. Zingsang praise and worship a lak ding hehpihna kong pai. Kal khat sung na van ding haksatna tampi tak Pasian phatna biakpiakna sung na lut leh hong tuisuak ding hi. Na van hong zam ding ahi. Late bupin Pasian phat ding na ngen a, Pasian pen a lian pen pa, a sang pen pa ahih manin a sang pen phatna i piak ding a kilawm pa le phatna i piak ding pa ahih manin ah a sang pen Pasian phatna biakpiakna sungah i kihel ding hong zawn. Tua na lungsim sung tampi tak hong nongsuak ding. Na lungsim zinna mialna tampi tak hong honkhiatsak ding. Khat veivei phatna le biakpiakna pen stage sung sa kha hi. Stage sung hi leh la a sate pen sa ding a, phatna le biakpiakna ahih manin ah mipi in kisa hi. I lamdang lel ka ding. Biakpiakna makaite zong stage sung a sa hun kingaihsun kon la, phatna le biakpiakna a pia i lam kiphawk kon la, mipite tawh Pasian phat khawm i lam hong kiphawk a, limtak a na makaih. Bangmah mipite tawh Pasian phat i lam kiphawk a, i kihel kim dingin hong zawn nuam ka hi. I lungsim tawngin Pasian a phat leh phatna sungah um suahtakna eima um hi. I pawlpi music choir group-te makaihna tawh a sawt lo in ah i Khamtung gam, Zangam mun pawlkhatte ah Pasian phatna la sa ngiat dingin choir thu Pasian ding uh hi. Thungetpih ding hiam? Khazih le minam a dingin a kalsuan pawlpi in ah Khazih min nakpi takin i phat mah bangin ah i mipite le Khazih min nakpi takin phat ding hiam? A pai ding Pasian ama min phat theihna tawh talent hong pia nu le pate, khangnote hong pusuak khia un, hong kipia un. A mawkmawk ahi lo dingin Pasian minthan nasepna ahi ngiat dingin stage sung et bangin mite hong en loin, mite pan Pasian him i Pasian phatna late tawh Pasian min a phat ziahziah theih nadingin i nasepna a suah theih nadingin hong kipiakhia un. Mawk pai lo ding hiam? A pai khempeuh a mawk pai a mawk sui hi loin la limtakin hong sin un. Pasian phatna limtakin hong sin un. A sa thei setset, a ngah setset mah in kuan hi ding hiam? I minamte lakah Pasian phatna lasakna tawh lungdamna a tangkun tukum Pasian i pawlpi hong zang nuam hi. Pasian phat ngiat ding hiam? Phatna tawh Pasian pahtawi ngiat ding hiam? Tua mah bangin ah zingsang i kha tha a dim nadingin ah Bible study nei hi a, i siate limtakin kiging in ah pawlpi mite in Bible study hong pia hi. Lai Siangtho hilhcianna hong pia hi. Lak ding hi a, Pasian kammal lo tawh i kha nuntakna gilvah zo lo ding hi. i kha nuntakna picing zo lo ding hi. Bible study hong lap un, hunpi lap in, phatna la tawh Pasian i pahtawi mah bangin ama kammal thu lai in gil Lai Siangtho tawh i nuntakna i lam nading hi hang. I kha tha a dim nadingin, i khanggil a vah nadingin Pasian in lampi hong honsak a, i pawlpi in tua bang zia in na sem hi hang ci. Tuni-in a thakin i phawk ding ka deih hi. Noah in ah Pasian tungah lungdam koh biakpiakna a piak manin, Pasian lungkim mahmah ahih manin leitung bup a dingin Noah lungdam kohna Pasian thupha suaksak hi. Nang zong Pasian na lungkimsak mahmahna biakpiakna na piak leh nang hang i minam hong kidam ding hi. Nang hangin i gam i lei hong kidam ding hi. Nang hangin Pasian gam hong kigen ding hi ci. Biakpiakna i thupina le khanggil vahna i na teng sangin ah pulak nuam hi. Tuni-in ah Bible study ah i siapa Sia Lian Pi in hong gen hi. Topa hoih hi i cih pen thuman hi. Ei lam pan Topa hoih hi cih i tangko den ding hi a, tua pen i kha nuntakna i kha, i kha nuntakna Pasian kha an tawh a kidim leh, en Topa hoih hi i cih laitakin Topa in ka tapa hoih hi hong ci hi. Pasian in leitungah a mihoih zong hi, a mihoih mu nuam hi. Topa muanhuai hi, Topa muanhuai hi cih laitakin Pasian in leitungah a mi muanhuai zong hi. A mi muanhuai Pasian in zong ahi. Pasian hoih hi, Topa hoih hi i cih laitakin ei Topa i hoih bangmah in ah, Topa muanhuai hi i cih laitakin Topa in ei muanhuai hong sak hi. Tua pen kha kidimna, kha gilvahna pan hong luang ding hamphatna. Topa thuman hi, Topa ei ding thuman hi. Ni suaksak hi, kha suaksak hi, Topa thuman hi. Topa a thuman mah bangin, Topa in ama a dingin a thuman mite zong cihtakin zong hi. A thuman mite a muh ciangin Topa lungdam hi. I kha gilvah leh, i kha cidam leh, Topa in ei hoih hong sa ding a, Topa in ei muantak hong sa ding a, Topa in ei a thuman mi in hong mu ding hi. Tuni-in ah a thakin hong ding hi. Pasian mizat mi minthangpa khat in ah, na kha a gilkialna, na kha in an a kham lohna na theih nop leh ci-in thu li na ngen hi. Na kha a gilkial hiam cih na kitheih nop leh a masa penpen in ah, na kha a gilkial leh na nuntakna panin ah itna hong kiam diaidiai ding a, mite hoihna na muh sangin mite hoih lohna vive na mu ding hi. Tua hi leh na kha gilkial hi ci phawk in. A nihna bang ngen hiam cih leh Lai Siangtho simna, thungetna, kikhopna, thudon nawn loin thupi sa nawn lo na om leh na kha a zawng mahmah hi ta hi. A thumna, pau ding lamsang haksa sa loin ahi zong sep ding lamsang haksa na sak leh na kha a pah ta hi. Pau ding lamsang kihta lo, sep ding lamsang na kihel nop kei leh na kha a pah hi ta hi. A tawpna bang gen hiam cih leh, kha mangthang la vei nawn loin, mission nasep nading la phawkin na nei nawn kei leh na kha nuntakna a nungto taktak hi ta hi. Na kha nuntakna a thanemna na kiatphat leh hih thu li te tawh nang na kiatpha in ci. Tuna i kha dinmun ang gil a vai hiam? I kha a cidam hiam? Biakpiakna i biakinn lai kawm mai na i biak Topa a nawk i kha hiam? Biakpiakna i biak hun tomno sung nangawn i Topa tawh kizopna mun kip sungah i Topa mun i lasak hiam? Topa sungah leitung mi khempeuh i kha an a nek dingin, leitung mi khempeuh in kha tawh a kidim nadingin, ama pumpi tung mun khat zong awng nawn lo liangin a sate a bak a bakin lengkhia in itna ankuang hong lui hi. A pumpi tung mun khat zong awng nawn loin a sa a bak a bakin lengkhia in kha an hong lui hi. Topa Jesu in ah kha an i kham, kha an i nek theih nadingin ah eite mawhna khempeuh ama tungah kisuanin pua kheukheu, pua kheukheu a, mawhna a ciam ngei lo ahih hangin ah mawhna a puak manin a Pa in taisan zenin, a Pa taisanna thuak liangin nang le kei a dingin kha an hong lui. Nang le kei in kha gilvahna i neih nadingin a nuntakna tawh kha ankuang hong lui ahi. I lei nuntakna pen lei ciang tawh a bei ding nuntakna hi lo hi. I lametna taktak pen lei nuntakna i zat khit ciangin van nuntakna a zat lai ding i lametna bulpi hi. Ka leitung nuntak tawmvei i zat sungin ah taksa ngilvahna ciang, taksa nopsakna ciang tawh a lungkim hi loin, kha gilvahna le kha an i kham nadingin ah a kalsuan a nungta siamte i suahna le i lamet penpen van innpi i tun ciangin van mi siangthote tawh ei a dingin hong kibawlkholhsak nekkhawm sangkhawm a, ei a dingin kikoihkholhsak hamphatna khempeuh sangkhawm a, angtang kipaktakin van a lutte i suah theih nadingin ah leitung bup nekkhop nipi in ah leitung bup a dingin i nuntak ziate i puahpha in, leitung bup a dingin kalthak suanin ma khawm ni. I kha gilkialnate kha an ne in, i kha i pahsak ding hi ci. Tun sa in thai i pian nopna hi. I tan kim a ding Topa thupha pia sak ta hen.